Tugtog ah. Sige, tugtog. Paano tugtog to? Botong mo. Ano yan? Langgam. Ay, galing. Dance, dance. Ay! Ay. Ano mo aapakan yan? Nako po. Kalokohan bata ka. Dami mong natututunan sa mga... Mama, tingnan ko yung bag doon. Ay, galing. Yehey! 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 Tiga, ting. Dance na, dance. Dance. Ay, galing. No, wag ka apak. Ano ka? Patugtugin mo na lang, wag apakan. Talaga lang? Ay, madudulas. Oo. No!